Mu Rwanda serivisi z'ubuhinzi zishimwa n'abaturage ku kigero cyo hasi cyane ugereranije n'ibindi bikorwa. Abakuru b'ibihugu bya EAC bemeranije gushyiraho umutwe w'ingabo wo kurwanya imitwe yitwaje intwaro muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Mu mikino, ikipe ya Arsenal yishubije icyubahiro imbere ya Chelsea iyitsinda ibitego 4-2. Amakuru ku buryo burambuye. Mu Rwanda serivisi z'ubuhinzi zishimwa n'abaturage ku kigero cyo hasi cyane ugereranije n'ibindi bikorwa. Abaturage bo mu Rwanda barasaba ko serivisi zijyanye n'ubuhinzi n'ubworozi zikwiye kunozwa nk'uko raporo ya RGB ibigaragaza. Aba baturage baravuga ibi mu gihe umubare w'abaturarwanda bagera kuri 70% babarizwa mu buhinzi, bavuga ko banenga serivisi bahabwa na Leta ya Kigali. Urubuga rwa Minisiteri y'Ubuhinzi ruvuga ko iyi minisiteri ifite icyerekezo cyo guteza imbere ubuhinzi kugira ngo u Rwanda rwihaze mu biribwa. Nyamara ikibazo cy'inzara mu baturage n'ibiciro bihora bizamuka by'ibiribwa ku masoko ntago ibyo bibazo birabonerwa umuti. Ariko kandi iyi Leta ya Kigali ivuga ko mu mwaka wa 2024 intego zijyanye n'ubuhinzi zizaba zaragezweho ku kigero cya 90% nk'uko iyi raporo ibigaragaza. Uyu mwaka wa 2022 bakaba rero bakiri kuri 59%, mu gihe mu zindi serivisi ho hemezwa ko biri ku kigero cyo hejuru cyane. Ibi bikaba byerekana ko 70% by'abaturage bakora uyu mwuga w'ubuhinzi batitaweho nk'uko byakagombye. Abakuru b'ibihugu bya EAC bemeranijwe gushyiraho umutwe w'ingabo wo kurwanya imitwe yitwaje intwaro muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Mu nama yabahuje i Nairobi ku mugoroba w'ejo, aba bategetsi bemeje ko kuri uyu wa gatanu habanza ibiganiro iyo mitwe igirana na Perezida Felix Tshisekedi. Itangazo ry'iyi nama ririsobanura imitwe Tshisekedi aza kuganira nayo, mu gihe mu burasirazuba bwa Kongo habarizwa imitwe igera kuri za 40. Umutwe wa M23 ni umwe mu biboneka ko iteje ikibazo. Byitezwe ko Tshisekedi ashobora kuganira nawo akumva ibyo usaba mu nama y'uyu munsi i Nairobi. Umuvugizi wa M23 Wiringoma mu ijoro ryo kuwa 4 yabwiye BBC ko uwo mutwe uri buhagararirwe muri iyo nama. Ibyo bikaba bisobanuye ko ibiganiro bitareba indi mitwe irimo Red Tabara, ADF n'iyindi. Gushyiraho ingabo z'akarere byemejwe n'aba bategetsi i Nairobi. Ntibizwi neza igihe uwo mutwe w'ingabo uzagiraho, ariko abategetsi bicaye i Nairobi bemeranijwe ko ari aka kanya. Mu myaka hafi 15 ishize, ingabo za Uganda n'iza Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo zimaze zikorana nibura inshuro 2 mu kurandura ADF mu ntara ya Ituri, ariko ibyo ntacyo byigeze bigeraho kugeza ubu. Iyi nama ititabiriwe na Tanzania yanzuye ko inzira ya mbere mu gukemura ikibazo cy'iyi mitwe ari ibiganiro bya politiki hagati ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo n'iyo mitwe. Iyi mitwe inaniwe bino biganiro ikazafatwa nk'iyo kurwanywa n'izi ngabo z'akarere. Mu mikino, ikipe ya Arsenal yishubije icyubahiro imbere ya Chelsea yitsinda ibitego 4-2. Nyuma y'aho umutoza wa Arsenal Mikel Arteta ashimiye rutahizamu wayo Eddie Nketiah kubwo kwitwara neza mu mikino iheruka. Ku munsi wa 32 w'imikino ya shampiyona yasize Chelsea iri mu gahinda nyuma yo gutsindwa na Arsenal ibitego 4-2. Uyu mukino watangiye isaa 2:45, Arsenal ishaka umwanya wo kuza mu makipe ane ya mbere kuko yagiye gukina ibizi ko Manchester United yatsinzwe na Liverpool.
abakinnyi babanje mu kibuga ku ruhande rwa Chelsea harimo Mendy, James, Christensen, Sarr, Kante, Alonso, Werner, Lukaku na bagenzi be. Ku munota wa 13 gusa byari bihagije ko Kessie aba yafunguye amazamu, Arsenal itangira kubikamo ubwoba Chelsea. Ku munota wa 17 nyuma y'iminota 4 gusa Werner niwe wateretsemo igitego mu izamu, Chelsea iba irishyuye. Ku munota wa 27 Smith Rowe aba ateretsemo icya kabiri cya Arsenal, ikipe ikomeza kuyobora umukino. Nyuma y'akanya gato Chelsea ihita ikishyura, igice cya mbere kirangira ari 2-2. Mu gice cya kabiri ku munota 57 Kessie yatsinze igitego cye cya kabiri, biba 3 bya Arsenal. Umukino wenda kurangira, Bukayo Saka atsinda igitego cya penalty, umukino urangira ari 4 bya Arsenal kuri 2 bya Chelsea. Mwese abari mukurikiye radio na televiziyo Ubwiyunge na amakuru yacu agarukiye, reka tubibutse ingingo z'ingenzi zari ziyagize. Mu Rwanda serivisi z'ubuhinzi zishimwa n'abaturage ku kigero cyo hasi cyane ugereranije n'ibindi bikorwa. Abakuru b'ibihugu bya EAC bemeranijwe gushyiraho umutwe w'ingabo wo kurwanya imitwe yitwaje intwaro muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Mu mikino ikipe ya Arsenal yishubije icyubahiro imbere ya Chelsea itsinda ibitego 4-2. Mwese